dia suka jemping. Gak tahu aja pacarnya. Biar kayak di film-film. Film Hollywood. Eh, lihat deh. Hey Google, tolong kasih tahu kenapa pacar aku gatal. Ya mikir dong, kamunya gak asik banget jadi dia cari cowok yang bikin dia nyaman. Google kampret. Udah jangan gitu. Suka gak paham harus gimana? Padahal aku kurang apa? BM-nya aja suka aku penuhin. Giliran aku yang kayak gitu, dia pasti marah. Mungkin dia bosen sama kamu. Kelihatannya gitu sih. Tapi dia bilang mau cabut gak tadi? Bilang sih, tapi gak bilang kemana. Itu mah fix, dia bosen. Terus gimana biar dia gak kayak gitu? Mending kamu bikin story aja sama cewek lain. Balas dendam gitu ceritanya. Ngerusak suasana. Hah, ngerusak suasana dari mana? Aku udah putus asa, geus capek, sumpah. Selingkuh aja sama si Putri. Jangan si Putri, dia mah keteknya di lutut. Enggak. Udah masih ada. Ini masih ada. Okay. Hatur nuhun. Bebe! Ah, antepkeun ulah saya tamah. Tau ah males. Lihat pacarku yang cantik, semua keinginannya ku penuhi. Hati tulus dikhianati, bilang kamu terlalu baik. Kau ini mau yang gimana lagi? Ku benci tapi bogoh. Tau ah males. Suka banyak alasan. Tau ah males. Ku lelah berusaha. Sama si kampret, si fuckboy semua cewek lengket. Katanya karena dia keren, ku berusaha keren tapi malah stres. Kau ini mau yang gimana lagi? Ku benci tapi pogo. Coba mengerti, ku berjuang sekuat hati, tetapi dibobodo. Tau ah males. Suka banyak alasan, tau ah males. Ku lelah berusaha, tau ah males. Diriku kurang apa, soka males. Males, males sih. Asik, kau gak asik, cewek bakal ilfil. Zaman kini gayamu harus asik. Biar asik motornya Vespa Matic. Lihat cewek cantik langsung deketin. Aha deketin ah. Ajak ngopi di cafe mewah. Baperin lalu cuekin dia. Cewek tuh harus dibikin penasaran ah. Jangan cemen. Cowok gak boleh diperbudak. Harus keren. Gentleman jangan terlihat galau. Harus pede. Tombalin dikit jangan alay. Jago ngeles. Bila kebohongan ah males. Tau ah males. Ku lelah berusaha. Tau ah males. Ah males. Diriku kurang apa. Kurang asik. Males. Ah males. Ya ya ya. Tidak lucu di hujan. Lagi nangis kau pikir bercanda. Terkadang sosial jadi humoris. Harga diri pun jatuh.